amat, Wer. Lapar nggak lu? Lapar gua. Ono warung Po Ija udah buka ono. Wah, iya udah buka, Wer ya? Iya. Iya, emang. Tuh gua lagi belum banget, Wer. Gua belum makan, gua dari kecil. Sama gua sih belum makan dari SMP. Lah, sama-sama kaget kita. Itu lu buat apa sih lu bawa gituan udah kayak pengantin lama? Gitu. Ini biar nggak bete aja. Ya. Ada suara hiburan itu ya? Nganggap apa? Nganggap monyet kali. Buset. Hiburan apa begitu lu? Kayak ketopeng monyet kali. Kelihatan banget. Oke. Ah, adem kan? Adem. Udah keren dong, Boy Jano, keren. Udah. Hah? Pelan-pelan. Ntar bodinya sumeng. Iya, kebangetan banget lu. Lah, kepelan. Boy, Jan. Nah, itu kan suara gua. Oh. Oh, iya. Ini, Pak. Beli mie ampring. Iya, dua ada nih. Em gawer. Level berapa, Mas? Lu level berapa lu? Level yang anak kecil, ge. Lah emang ada, Pok? Lu kok udah bongsor? Buset. Ada. Jangan. Level ada, level Saya main level 2, level 5 ada ya? 5. Kena level 2 ge dah. Mau banget lu. Ngerentak. Tapi ngutang ya, Pok? Iya. Iya, ngutang boleh. Boleh ngutang, mengapa sih ngutang? Enak ngutang gitu boleh. Sekarang begini, ge, Wer. Kenapa? Beliin gua itu dulu ya. Beli apa, Pok? Cabe, Oke. bawang, Bawang, terus jahe, kunyit, sama ketumbar itu ya, beliin gua dulu ya. Kita beli di mana, Pok? Lah di mana ge, di warung, di mana ge bawang, sono? kunyit, jahe, ketumbar, cabe, Iya. bawang, kunyit, cabe, ketumbar. Balik lagi lu. Baru, ntar kalau lu udah beli baru gua bikinin dulu dah, beliin gua dulu cabe ini nih. Ya dah. Ke sono. Dah di Iya. warung mana ge ge dah. Ya udah. Udah beli dulu dah. Kita bikin itu. Iya, udah ntar gua bikinin. Udah. Ya, saya level 0. Udah, udah jangan lama-lama, Wer. Ya. Ayo cepet, Wer. Ah, gila. Kita mau disuruh-suruh mulu. Udah bagian, kita gratis ini, orang bayar. Udah, ayo. Cepetan, buru-buru ayo. Biar kita makan nyampring. Yang bener lo naiknya. Aduh, buruan. Yang bener. Dia. Ayo, buruan. Lagu mulu. Wer, di warung ini aja, Wer, nih, Wer, nih. Mana sih? Warung ini nih. Emang ada kan di bawah segala macam? Ada di sini, dia mau warung gede. Ayo, ayo. Iya, lah ayo sini nih. Udah, Wer, buset dah. Emang ada? Nih, sini ada, Wer, nih, Wer, warung gede nih, Wer, ayo, Wer, gua seberang nih, Wer. Emang ada cabai bawang? Aduh, goblok, beneran sono. Kita di beruangnya. Dia mau orang di dalam, biasa tidur. Itu sekali minyak ya, lengkap banget ya. Dia minyak, mungkin ketumbar cabai bawang. Ayo, buruan, seberangin aja, Wer. Ada ini banyak nih. Gede banget warung. Iya. Nih, ini nih warung kayak gini, warung gede begini mah ada. Buset deh, ini gede banget. Masih ada ini cabe, micin, bawang. Orang salah lagi nih, mau Micin makan. bawang. Cabe bawang ya? Cabai bawang. Udah. Micin orang tadi ya? Orang, micin mah. Ada gitu kata gue banyak ini. Ah, oh. Udah, ayo temenin gue masuk nggak? Hah? Temen gue masuk. Oh, udah dijagain ini, budak. Ngapa emang? Kalau ada yang ngambil lah. Ayo lu nungguin sini dah ya. Iya, warisan kong atu-atu. Ntar gue ke dalam ya. Iya udah, sama gini. Oke. Komar, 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 komar. Kenapa sih Gawar? Mau panggilan baik katanya lu mau di sini. Udah sopan itu. Ngapa? Ya Allah, iya abis dipel. Lah iya. Lupa gua. Untung lu bilangin. Lalu Lu ada adabnya tuh lah. Assalamualaikum, Bang, Pak. Beli. Orang tidur kali di dalam ini. Oh, biasa bener. Assalamualaikum, Bang. Iya, kelihatannya apa, Mas? Iya, Bang. Bang, saya nyari ini cabai bawang sama kunyit. Di sebelah mana naruhnya ya? Ya, cabai bawang. Iya. Orang ada di sini, Bang. Aku nungguin di mari dah. Panas banget. Komar lama banget nih. Gua pengen geseng gua. Udah. Ah, orang bobo es kali enak ini seger. Aduh. Lah orang ada, Bang. Orang ada sini, Bang. Dah. Ih lo, warung udah kayak gini orang ada. Ada di sini ada bumbu doang, bumbu dapur, bumbu apa? Bumbu udah jadi. Iya. Cabai bawang kunyit bang sama ketumbar itu kalau ada. Ada di sono kali bang di pasar no. Pasar mana? Pasar ono bang. Tambelang. Iya. Di sini orang ada nih. Orang ada sini mah bang. Wah, ilah ini warung gede kayak gini orang ada. Jangan goro bang lu. Iya orang goro bang. Coba cari sono. Orang ada. Saya nyari sono ini. Iya udah. Ah, ilah. Makasih dah ya. Iya dah iya sama-sama. Dah. Dawen. Orang ada. Ayo banget tuh. Di sini gue yang beli ya. Lu cari dah, orang percaya mah, orang percaya sama gue lu. Orang ada banget. Hah? Elah. Orang ada gue bilangin lu. Buset, adem banget warung ini sekarang ya. Wow. Iya, pagi. Misi, Mas. Buset. Raket dari besi ini. Keren banget. Warung. Roti ada gambar bayi ini nih. Mana cabai bawangnya ini? Urup si Komar balik lagi. Ini mah jajanan modern semua. Loh, orang ada ya? Ada bisa dibantu bang? Kayaknya bingung banget ini. Saya nyari cabai bawang. Ya, orang ada bang di sini cabai bawang. Orang ada? Orang ada bang. Sono ada. Di pasar Tambelang banyak bang. Apa nih gede warung sudah gininya? Iya orang ada, orang jual sini mah bang. Ya ilah orang ada. Yo kalau gitu saya mau nyari es sono di lemari banyak banget es sono. Ya udah kira cari sono dah. Nah, ini nih, baru nih ada es nih bang. Mas, pergi dah. Ayo, itu mau bang es. Berapa duit ini? Ini. Diapain? Saya mau beli. Ditet dulu bang, ditet gitu. Emang sekarang pakai komputer? Iya komputer, ditet nih. Nih gini bang nih, lihat ini. Bunyi bang nih. Tuh. Iya itu. Ditet. Tuh. Ya orang bunyi. Tuh. Ya udah dah. Udah ini dong bang. Iya, belum di sini. Kayak lengkap banget ini warung ya. Apa aja ada bang sini mah. Iya. Lah. Itu apaan itu? Kertas itu bang. Bon. Truk bukan bon ini, bon belanjaan. Ada gitu aja sekarang. Ada bang, udah modern sekarang bang. Ada tulisan bang dua tuh di sini. Tuh. Iya ini. Wow. Oh, gue bilang emang aja, biar belanja di mari dah. Makasih ya bang ya. Iya, Mas ya. Iya. Ah udah apa udah. Aduh. Mas. Oh, ini aku dapet ini. Ada. Weh. Mantep banget lu. Tuh, gua udah dapet. Tuh, dapet tuh. Goblok banget lu. Emang apa? Diomelin kok ija lu. Udah bang, duit gua ija tolong. Udah pakai saling satu tolong. Ah, lu mau gua aja tuh bagian bawah. Iya, ayo deh. Ah, deh. Tau gua domelin lu ya. Iya, bagian gua yang domelin. Lu yang bang itu. Ini gua pegang sini. Ininya. Ah, ilah. Ayo buruan. Gua domelin lu ah, goblok banget. Ini masih tolol banget sepedanya. Buru, anu. Si Komar sama si Dawer. Lama bener kalau gua suruh-suruhnya ini bocah. Kemana tahu perginya? Utang mie. Hah? Gua kasih. Wow. Disuruh-suruhnya bener-bener dah ini bocah ngelantur bener ini. Mana tahu? Lama banget ya Allah. Bang ini bikinin mie dulu dah. Berapa tuh tadi gua lupa nyuruhnya itu dia. Level 5 apa mau level 1 tahu dah. Ini ada, aduh, ini belum gompetin pokoknya aman rumah. Ya. Aduh, mana ada lagi kita kalau gawang tahu. Ayo dah, turun lu. Lu turun apa? Kita tunjang situ dulu. Hah, gimana tau gua takut buat diomelin. Gua takut diomelin. Mana ya? Ya, gua takut banget ini. Oh, gua takut banget. Gua keprak lu. Udah. Oh, Bu Ija. Nih, Po. Kenapa, Mar? Ora ada, Bu, cabai bawangnya. Gua takut. Ah, disuruh-suruhnya lu mah anu luer. Minta maaf ya, Bu. Ora ada. Ya Allah, disuruh-suruhnya lu ngelantur banget kemarin. Udah nih, teh. Misalnya mana? Lagi repot, gua lagi merem-merem piring gua. Piring Bu, ribet banget, Bu, ah. Misalnya mana, Bu? Gua lagi merem-merem piring gua dulu. Mie mana? Itu mie-nya di situ tuh. Ah, ini misalnya nih. Iya. Duit saya taruh sini tuh ya. Barangnya lu mie udah gua kasih utangin lu. Yaudah, duitnya tuh saya balikin. Makasih, Bu. Ini taruh situ. Ya, bawa mie-nya. Ayah, ini air kita bawa. $2.000 ceban 22, 40. Lah, bener-bener ini duit gua. Ya Allah, duit gua tadi gocap. Lumayan, Wer. Dapat air, dapat mie ampring. Kita jos. Lumayan, lumayan. Masa duit gua udah jalan teh, Bang? Ada segini. Wah, bener-bener ini bocah dah. Gua rasanya sewak banget rasanya nih bocah. Ya Allah. Ya Allah, Komar! Dawer! Ya Allah, gua rasa kebiet banget sama si Komar, bener-bener dah. Lah, Wer, kenapa no? Wer, Bu Ija marah. Kayaknya tahu dia.